Oleme saanud jutule siis Merlini Paide linna naiskonnast ja kuidas on emotsioonid pärast mängu? Toredad. Võitluslik mäng, väga hea mäng. Kuidas sa hindad enda panus selles naiskonnas? Korralik panus. Ja kas kuigi te saite kaotuse, kas ikkagi jäite mänguga rahule või oleks tahtnud midagi paremini teha? Mäng oli väga hea võitluslik. Meil oli võimalusi, Rakver oli võimalusi. Kahjuks nemad realiseerisid ära meie mitte. Muidu oli hea mäng. Mina kahjuks teie väravat ei näinud, aga kas oli ilus värav? Jaa. Okei, aga edu teile järgmiste mängude puhul. Aitäh. Nii, oleme siin mikrofoni ette saanud Rakvere Tarva naiskonna kapteniga Liisa. Kuidas kommenteerid enda mängu? Enda mängu? Ma olen ise muidu vigastatud. Mängisin vähemalt 15 minutit, aga ma ei tea, mängu läks siin, siis sisseelamisaeg võtab ka ikka aega, aga ma arvan, et hästi läks ikka. Kas tundsid, et sa oled kasulik naiskonnale? Iga mängija on kasulik. Et muidugi olen. Kõik mängijad on kasulikud, et see on nagu... Kuidas kommenteerite siis enda väravaid? Nagu enda meeskonna, naiskonna väravaid? Tänase mängu väravad olid väga ilusad. Esimene pool aega oli küll sellist peksmist, aga saime mängu käima ja teiselt poole näitasime, et milleks me võimelised olema ja saime väravaka kirja. Kas olite rahul oma väravahi tõrjumistega ja tööga? Meil on muidu teine väravaht praegu, et põhiväravaht on meil ära, aga olen küll rahul, et ma olen uhked üle, et millega teda rakkama sai, et olen rahul. Millal teid järgmisena saab väljakul näha? Järgmine pühapäev Sillamäega on ka siin kell 2, ehk siis kõik vaatama. Edu teile! Aitäh! Rakvere abitreener Sten Tammik, kuidas kommenteerid mängu? Mängupilti ei tahaks väga kommenteerida, et mängupilt ei vastanud sellele, nagu me tavaliselt oleme mänginud. Et väga rabe mäng oli, tulemusega võib rahule jääda, aga mängupilt annab kõvasti soovida. Kas võtate mingid näpunäited sellest mängust järgmisteks mängudeks ka? Kindlasti. Kõvasti peab tööd tegema nädala sees. Mängijate suhtumine ka, et kuna tulemused on head, siis ei tohi ennast lõdvaks lasta ja peab juurde panema.